Kardom, Karbi Anglong. Neli men nang chini holo ga. Neli ke adha Karbi, adha Kurja bo ga. Neli men Samson Alikhan. Neli non het jong social media along longlo je APHLC pen abui kangrai lo. Ha kok mane asong pen pangrumpo APHLC abui kangrai. Kali ta APHLC abui kangrai, kalang ta APHLC abui kangrai. Ante pidong, mate BJP aphan ke, malo abui apangrai ke. Nanglitum jiman asong klang si dai de. Nanglitum sot min hedi. TDP mate angkurpi ke, pidong mate BJP mate, akehai Tuliram Ronghang. Neli chini. Jesa nanglitum laso alam nge che, nangtum nelitum che, koson nangtum cherang tum de. Bonta nanglitum jat asong penenoi from o jat asong seng o nanglitum a-TDP ke pidong mate BJP pensi nanglitum keplang. Lasi nanglitum jat asong le paplang same, paplang lo melo jesa. Chesong oi. Karbi atum ko-an le chesong si dai di. Kechui ba hedi, neli si kechui. Athema neli ke kona mana keche ke. Neli si Karbi Anglong kechui nangtum si chinwa si china. Neli si nangkechui, nanglitum nangvi nangphik damo. Komane ajoine, komane apran ne damo. Nanglitum longri longprat kachesong ajoine, nanglitum jiman Karbi kilu atum hedi, nanglitum kilu akhei pusi ning koge. Nanglitum kilu hedi, lason kilu lo hedi, nanglitum chesongpo. Chesongpo, jarpo, akereng mege malo neli khan ho. Neli kona mana neli keche suma didi, neli si nangkechulogi. Chobai te chelang tha, business pen chenglo, ha? Boreng abar sai pen chenglo, dukan daru puno, lahai puno malo, neli keche so si neli nangkechuchu. Te nanglitum chesong dam ma aphan chesong pi ke nanglitum. Lapu asong pui, amuka lason asong pui, te pini arni pi alo kodak si nanglitum development kethek dam long mati. Pan na chesong lo, Karbi North East angdeng hedi, asong bongkha association puno organization lo ke-ong nai hedi, Karbi Anglong helo. Lapen kilu nai hedi Karbi Anglong helo. Karbi Anglong akaprek akhei anpe, neli khei neli chipupe, Karbi atum si kilu, kithi ta Karbi atum si ke-ong. Chisap tang ha, ASDC apirthe nang rule der pen matha dam tha hai. Nang achesong, nang achesong, nang achesong, nang ta ning isi do dek thela. Te pi along tu pi ale te jat asong le ba rong sam asong le paklang sam le thang development ta dek thelo. A-TDP ke lake tangka maha ke malo. Pidong long. Pidong long pensi nangtum anpo, pidong long pensi nanglitum chepa-okpo. Hadak pensi TDP, hadak pensi ajakong chepalong ke nangtum. Pen APHLC asong pen kekat atum an pen ka-resign, Central Committee an ke-resign ipi atum an anta neli isi alamthe pui. De, nanglitum ning ori, nanglitum nahok le chesong dun pusi ame, nahok asong le dun pusi ame, isi apor hedi nangtum hedi, nangning chikur regi, nangning abuthung hedi la chikuri, athe mane, nanglitum 99% a knowledge, 100% le pada kame, Jones Ingti Kathar IAS retired, ladak pensi nangtum knowledge kelong-i. Nangtum ladak pensi nang APHLC along jonpo dak pen lam sa so sa sa chale ponpo lam si nanglitum hala akaprek a party along si ame dampo nanglitum interest mane kosonlo, arpu sabo kachepangtui dam. Lasi neli pi ane clear nangthan dagi. Je Karbi Anglong hedi. Nanglitum chemathari Karbi Anglong nangtum rule long-i hedi. Rule longle nanglitum keche kebi aso si nangchui mo chelang o. Langdam land and revenue nanglitum che follow ma, council pen, thoroughly council pen che follow ma nangtum, che follow legen da. Kolo ante pini arni. Nangtum jiman asong a BJP puno, a jat puno, a Congress puno nangtum jiman rule delo. Rule anse pini Karbi aphan pi a development lo. Border boundary alam ta pilo pini nangtum pa success. Non nangtum akaprek asong sengpo. Sengpo lahai pen nangtum mane koson lahai solution van ni to nanglitum chematha ma. Lake chematha de un-e, Karbi atum a bloodshed avi si kheno. Neli pudam ke lasi neli ke bang akhei akur je tok rong chinma china. A bloodshed si kheno. Ning oi nangne. Ahut si ne ta Karbi lo. Jasa nanglitum a bloodshed si kheno Karbi atum hedi. Chematha tha pini arni. Ke-ongdung akorte ke nalo, Karbi Anglong pen bahir Assam pen bahir chongdatlo. Lahai atum kethek kere atum ta do kopi apotsi pini dam nangkok lonte, nangtum council along. Neli halo kata neli sakuri ke anghun neli tangka nahang, neli nangpi un-edetlo. Te neli saku longlelo, neli ta chongda chutung nangkoklo, akhelo ta dam nangkokpo, ne ason thakthak ba ne an suse loke thekdun ta do. Lahai atum ante, nangtum voreng avarsai kejo ahut pima. Angbong along, sub ASDC ahut kachesong akejo, kachesong aphan neli advance pi la advance sakuri akejo pen. Anta aphi dan abang pi-alo cheplang ke nanglitum. Pi-alo tangka mahasi patherong ke di. Lasi jat asong neli pu le di, neli jat asong nangtum song le di, success de, Karbi Anglong ke success de. Nanglitum kethek kere aphan respect thekthe, nangtum kethek kere aphan chehok thekthe. Chedan rong ke. Apo aphan chedan rong, apai aphan chedan rong ke pi-alo nangtum. Nepo lang kethek ke, nepo amahang kethek lang thinu alongsi do pu alam lo bo. Lasi neli nangpulo nangtum eti jiman chesong dam success de lake. O success si nanglitum tangka aphan chot. Tangka aphan te success si, akaprek aphan success si, Karbi Anglong hemprek kevan ni, puno Karbi Anglong dongpan development van pu lahai ke lake chobailo lake. Rat amang hudi Karbi akhei di lupik, nanglitum eti, jaite japon, borkanu japon, thekthe te japon ri. Kithi nangji ke rat si thi nangji. Ha, PGR, VGR chesong puno, pene puno, Kheroni along ema along te. Litsong Rongphar japonlo, malo pene nang ante kithi nang e. Karbi akhei si thi nang e. Ante pi-alo success do neli aphrang. PGR, VGR kachesong cheng ahut ta neli pudun, Rita Kramsapi an pudun. Kekam chehok phro phro. Neli so ta ithelang pu. KSA Inglongpho office athengno neli mata do, neli pudunlo. Je nanglitum kekam chehok phro to chehok ko. Ante written kolo, a copy kolo, je PGR, VGR eviction vek pu pulo, a copy kolo de, nangpaklang tha pu ne pu. Ani akleng Rita Kramsapi ta ne pu. Amat ave, ave ne kolo. Lake eviction de di nangchum choma thari lake eviction se. Till pidong do hoi ke nangtum akhari. Lake nangtum bangkon Karbi bangkon. Totally 6 lakh bak tum Karbi do 6 lakh thi thai ne di PGR, VGR nang de, nangtuan na eviction pe la chichini tu. Lasi neli lamthe an mang e, neli ke Karbi kali e. Just neli chinghon dungdu nangtum akhei ba. De, lasi Karbi arat nangtum ahok ludunri, nanglitum choklem chodamlo. Nangli somar aphan chepathek cheparino, lahelo. Nangtum kachesong longdunri. Kachesong longdun plong de komatne ke hile mucho nangpo, komatne areng so nangpo, komatne ke mane pen chetheng chechokpo, lahai abang elon, laso system along abang bidun de ri. Lasi Karbi Anglong kardom de ho, ning oi ri.